Croeso I sianel YouTube Tabernacle Heddiw ac yn gwasanaeth heddiw ar fai 31. Mae'n galwad I addoli yn dod o lyfr y datguddiad, pennod 1 adnod 5 I 6. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid I Dduw ei dad iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Mae'n darlleniad heddiw yn dod o lyfr yr actau, pennod 2 ac adnodau 14 I 42. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hannerch chwi I ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys I chwi. Gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi, fel yr ydych chwi'n tybio, oherwydd dim ond 9 o'r gloch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo, bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaethweision am caeth forynion yn y dyddiau hynny, fe dywalltaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. A rhof ryfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg. Troir yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn I ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn. Sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu I chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddo chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw, ac fe groesoliaso chwi ef drwy lawestroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon I angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd yn dweud amdano, yr oeddwn yn gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad, canis ar fy neheilaw y mae, fel nam hysgydwer. Am hynny, llawenichodd fy nghalon, a gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd fy nghawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades, nac yn gadael i'r sanct weld llygredigaidd. Hysbysais di mi ffyrdd bywyd, byddin fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac y mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly ac yntau'n broffwyd, ac yn gwybod I Dduw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag weld atgyfodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd, ni adawyd ef yn Hades ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn, fe gyfododd Duw ef, peth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu I ddeheilaw Duw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. Canis nid Dafydd a esgynnodd i'r nefoedd, y mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd I, eistedd ar fy neheilaw, nes I mi osod e elynion yn droedfainc i'th draed. Felly gwybydded holl di Israel yn sicr, fod Duw wedi ei wneud ef yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groesoliaso chwi.
Pan glywsant hyn, fe 2 bigwyd yn eu calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth aw nawn ni gyfeillion. Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeiant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân yn rhodd, oherwydd i chwi mae'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell. Pob un y bydd i'r arglwydd ein Duw ni ei alw ato. Ac a geiriau eraill lawer y tystiolaethodd ger ei bron, a'i hannog, dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Ac ni'n diolch eto i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni ddod at orsedd gras gyda'n gilydd. Diolch arglwydd unwaith eto am gael dod ger dy fron heddiw. I ni'n dod i'th addoli di, i ni'n dod nawr i dy geisio di mewn gweddi. Oherwydd, rwy ti yn deilwng o arglwydd yn gyntaf o bob addoliad ac o bob mawl a phob diolch. Oherwydd mae ti yw ein Duw ni, ti yw ein crewr ni, ti yw y gwir arbywiol Dduw, arglwydd nef a deiar. Rwy ti'n lan yn sanctaidd, yn bir, yn gyfiawn, ac yn drigarog ac yn raslon. Wyt ti'n ogoneddus o arglwydd, wyt ti'n byw ac yn trigo mewn goleuni na allen ni gyrraedd ato. O arglwydd i ni'n diolch am gael dod ger dy fron. I ni'n diolch fel dy blant yn Iesu Grist bod ni'n gallu dweud fy niw, fy nhad a fy Iesu. Ac i ni yn dweud gyda'r emyn boed clod i'th enw byth, boed dynion yn dyfolu fel rhif y bore wlith. Ac o arglwydd i ni'n diolch am y cyfle o gael dy glodfori di o arglwydd, gyda'n geiriau nawr mewn gweddi a gyda'n calonnau hefyd. O arglwydd, i ni'n diolch bod gyda ni wrthrych, bod gyda ni Dduw sy'n werth ei addoli. O arglwydd, i ni'n dyganmol di nawr. I ni'n diolch i ti arglwydd bod gen i ti gynllun mawr. Ac i ni wedi clywed amdano fe yn awr yn y darlleniad. Oedde ti wedi trefnu. Seiliad y byd, oedde ti wedi trefnu a chyn hynny, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na'r lloer, na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd, yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig euog ddyn, yn dy ragwybodaeth ac yn dy gariad. Oedde ti wedi trefnu i'th fab annwyl i ddod i farw dros ei bobl ar y groes. Ac o arglwydd, i ni yn daddoli di. I ni daddoli di eto heddiw fel ein crewr ac fel ein cynhaliwr. O arglwydd, i ni yn diolch eto am dy ffyddlondeb, am dy drigareddau sydd yn dod bob bore o'r newydd, ac i ni yn diolch i ti arglwydd am bob trigaredd yn y dyddiau hyn. I ni'n diolch am ryddid i gyhoeddi'r efengyl yn ein gwlad ni. I ni'n diolch am gysgod, bwyd a dillad. I ni'n diolch o arglwydd am yr holl fanteision sydd gyda ni. Ein bywyd, ein hanadl ni, ein cartrefi o arglwydd, pob mesur o iechyd, ac i ni'n diolch am hynny yn fawr o arglwydd. I ni'n diolch eto am y tywydd ffafriol yn ein gwlad ni. Ac i ni'n diolch am ein gwlad ac am ein cymdeithas ni o arglwydd sydd ag olion ac effaith yr efengyl arni o hyd. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio yn dy drigaredd y bydd yr efengyl eto yn dod yn nerthol yn ein gwlad ni. Ar y dydd i ni'n cofio'r Pentecost arglwydd, i ni yn gweddio y byddi di'n arllwys yr Ysbryd Glân eto mewn erth ar ein tir. O arglwydd, bywhad y waith o fewn ein tir
arddeliad mawr fo ar y gwir. O arglwydd i ni. Diolch am y cynllun. Dy fod ti o arglwydd wedi trefnu i'th fab i ddod yn geidwad i ni. Ni'n diolch o arglwydd amdano fe eto heddiw. Am geidwad i'r colledig, meddyg i'r gwiwedig rai. Diolch am ei fywyd glân a sanctaidd a chyfiawn. Diolch ei fod e'n gyfiawn ym mhob ffordd ac wedi bodloni y nef. Dyna pam y dath y llais o'r nef, hwn yw fanwyl fab, yn yr hwn yn boddlonwyd. Diolch ei fod e wedi bodloni ac wedi cwrdd â holl ofynion y gyfraith. Cyfraith Duw yn berffaith. Diolch ei fod e'n oen di-fai a di-nam ac yna'n cael ei offrymu, cael ei aberthu yn ôl cysgodion y gyfraith dros ein pechod ni. O, i ni'n diolch am yr oen a aeth i'r lladdfa yn ein lle. O arglwydd i ni'n diolch wele oen Duw sy'n tynnu ymaith bechod y byd. O, i ni'n diolch. Mae nid pechod sydd ar gair olaf heddiw, ond efengil Iesu Grist. I ni'n diolch iddo atgyfodi y trydydd dydd, iddo esgyn at llaw dde y tad, iddo eistedd yn y nef ar ei orsedd. Diolch ei fod e'n eiriol trosom ni, diolch ei fod e'n archoffeiriad nawr i'n cynrychioli ni yn y nef. Ac fel yr archoffeiriad gynt, bod e'n cario enwau ei bobl. Fel oedd yr archoffeiriad a'r plat ar ei galon ac ar ei sgwyddau wedyn enwau y llwythau. Fel ni mae'r arglwydd Iesu yn cario ein henwau ni. O, i ni'n diolch. Ei fod e'n eiriol droson ni, fod e'n cofio amdano ni, bod e'n ymbil trosom ni yn y nef ar sail ei aberth drud. Ac i ni'n diolch ei fod e wedi anfon yr ysbryd yn ôl yr addewid yn yr Hen Testament, yr addewid gan yr arglwydd Iesu ei hun. Diolch bod air di o arglwydd mor sicr. Diolch gallwn ni ddibynnu arno fe, gant y cant. A diolch yn ôl yr addewid y dath y diddanydd arall, yr ysbryd nerthol, ysbryd y gwirionedd. A diolch bod ni'n gallu darllen amdano fe nawr yn dod ar ddydd y Pentecost. Diolch bod wedi dod i argyhoeddi dynion o bechod, o gyfiawnder ac o farn. Ac o arglwydd mae pwrpas yr argyhoeddi yna yw arwain i edifeirwch a bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly ni'n gweddio heddiw nawr arglwydd y byddi di yn ein nerthu ni, i gyhoeddi dy air di, i glywed, i wrando a derbyn y gair arglwydd, ac i ymateb yn briodol i'r gair heddiw. Neu di'n helpu ni fel dy bobl, fel dy eglwys yn y dyddiau hyn, i gyhoeddi gair Duw, tystiolaeth yr apostolion, yn adeiladu ar yr Hen Testament, a dim byd arall. Ac o arglwydd neu di, ni'n gweddio, ni'n ymbil am nerth yr Ysbryd Glân, y dylanwad yr Ysbryd Glân, gyda'r gair, yn ein dyddiau ni eto. Ac o arglwydd ni'n gweddio dros ein gilydd, ni'n gweddio dros yr eglwys yn y tabernacl, ni'n diolch yn fawr am ein gilydd. Diolch o arglwydd am bob arwydd sydd o gariad tuag at ein gilydd. Diolch am y rhai sy'n gweddio drosom ni, dros ein gilydd o arglwydd. O, i ni'n diolch. Diolch fel i ni'n gallu cynnal beichiau ein gilydd. O, i ni'n diolch am dy bobl, diolch am deulu'r ffydd. Nertha ni eto arglwydd, nertha ni dyfu eto mewn cariad, mewn ffydd ac yn y gobaith mawr sydd gyda ni yn yr efengil. I ni'n cofio am frodyr a chwiorydd ar draws y byd. I ni wedi clywed eto bod na ladd wedi bod yn Affrica. O, i ni'n gweddio dros y teuluoedd. Roedden nhw'n nerth arbennig, roedden nhw'n ras. Ti yw tad yr amddifad a barnwr y gweddwon. Amlygad y hunan arglwydd iddyn nhw. Please nertha nhw. A diolch arglwydd trwy hyn i gyd bod y deyrnas di yn dod. Diolch na all dim rwystro dibenion
dy deyrnas fawr di. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio felly ti'n derbyn ni. Ni'n gweddio eto dros ein gwlad ni, y rhai sy'n llywodraethu, gweddio am fesur o ddoethineb o arglwydd a gras, helpa nhw i gydnabod mai ti yw'r llywydd mawr. Ac o arglwydd i ni'n gweddio y bydd rhyddid i gyhoeddi'r efengyl yn parhau. I ni'n gweddio y daw vaccin i'r feirws yma o arglwydd yn fuan. I ni'n gweddio hynny yn dy drigaredd ac yn dy ras am bod ti'n hoffi trigarhau yn llawn tosturi arglwydd, trigarhau unwaith eto. Ac o arglwydd derbyn ni yn nawr wedi maddau ein pechodau i gyd, wedi'n glanhau ni yn ein cydwybod trwy rinwedd gwaed Iesu Grist, yr oen di-fai a di-frycheilid, yr hyn sydd wedi'n golchi a'n ryddhau o'n pechodau trwy ei waed ei hunan. Ac iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu, y doethineb y mawl a'r fendith, gyda'r tad a'r Ysbryd Glân, yn oes oesoedd. Amen. Mae'n testun ni heddiw yn dod o Efengyl Ioan, pennod 16, ac adnodau 8 hyd at 11. A phan ddaw, fe argyhoedda ef y byd ynglŷn â phechod a chyfiawnder a barn. Ynglŷn â phechod, am nad ydynt yn credu yno fi. Ynglŷn â chyfiawnder, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad, ac na chewch fy ngweld ddim mwy. Ynglŷn â barn, am fod tywysog y byd hwn wedi cael ei farnu. Wel, heddiw i ni'n cofio y Pentecost wrth gwrs, 50 diwrnod ar ôl yr atgyfodiad. Pan ddaeth yr Ysbryd Glân i lawr yn nerthol iawn yn Jerusalem. A phan lansiwyd cyfnod eglwys Iesu Grist. Y dyddiau ola, y dyddiau diwetha. Y cyfnod nawr rhwng ei atgyfodiad, ei ysgyniad a'i eisteddiad yn y nef, a'r ail ddyfodiad, y dyddiau rydyn ni'n byw ynddyn nhw nawr wrth gwrs. Ac fe ddaeth yr Ysbryd Glân i lawr fel cyflawniad o air Duw, fel oedd Duw wedi dweud. Gawson ni yr addewid yn y darlleniad, addewid yr arglwydd trwy'r proffwyd Joel. A hefyd, fel i ni'n cael yn y testun, addewid yr arglwydd Iesu ei hunan, cyn mynd i'r groes. Fe ddaeth ac fe weithredodd yr ysbryd yn union, yn gwmws fel oedd gair Duw wedi dweud. A mae'na neges i ni fanna cyn i ni fynd gam ymhellach yn dos e. Mor bwysig i ni yw darllen, myfyrio, gwrando gair Duw. Fel hyn i ni'n dod i adnabod Duw, chi'n gweld? Duw y tad, Duw y mab, Duw yr Ysbryd Glân. A deall ei waith, ei gynllun, a'n lle ni yn ei gynllun mawr. Unwaith i ni yn mynd oddi wrth air Duw, oddi wrth y Beibl, i ni mynd ar goll, i ni mynd i dir diaethyr, i ni mynd i dir peryglus iawn. Peryglus i ni, peryglus i unrhyw un fydde yn ein dilyn ni hefyd. Wel, yn Ioan 16 nawr te, mae'r arglwydd Iesu yn bugeilio y disgyblion. Mae hwnna'n ryfeddod yn dywe. Mae e'n wynebu arswyd y groes ei hunan. Ac eto, mae e'n dal i'w bugeilio nhw. Maen nhw'n gofidio, wrth gwrs. Mae wedi dweud bod e'n mynd a'i gadael nhw, bod e'n mynd at y tad. A maen nhw'n gofidio, maen nhw'n poeni am hynny yn naturiol. Ond mae e'n i tawelu nhw, mae'n i bugeilio nhw, ac mae'n addo diddanydd arall. Un arall fel Iesu. Ac mae'n dweud, bydd e'n fuddiol iawn i chi, mae'n bwysig iawn, mae'n dda i chi, y mod i'n mynd. Oedd e'n fuddiol bod e'n mynd nôl i'r nef, mwyn i'r ysbryd i ddod. Ac mae'n addo, a bydde fe'n aros gyda nhw, a bydde fe'n byw yn trigo ynddyn nhw, a bydde fe'n ei harwain nhw yn y gwirionedd,
a bydde fe yn dwy'n tystiolaeth i'r arglwydd Iesu, ac y bydde fe'n ei nerthu nhw hefyd i fod yn dystion, ac y bydde fe'n tystio gyda nhw. Dyma eiriau yr arglwydd ar ddiwedd pennod 15. Pan ddaw'r eiriolwr, neu'r diddanydd anfona fi atoch oddi wrth y tad, sef ysbryd y gwirionedd, sy'n dod oddi wrth y tad, bydd ef yn tystiolaethu amdana fi. Ac yr ydych chwi hefyd yn tystiolaethu am eich bod gyda mi o'r dechrau. Felly, chi'n gweld beth mae'r arglwydd yn dweud. Mae'n dweud wrth i ddisgyblion, fyddwch chi'n dystion i fi, bydd yr ysbryd yn dod â nerth i chi, a bydd e'n tystio gyda chi. A dyma'n union beth maen nhw'n dweud. Pan ni'n mynd i lyfr yr Actau, pennod 5, adnod 32, dyma eiriau'r apostolion wrth yr awdurdodau nawr, yr awdurdodau Iddewig. Ac yr ydym ni'n dystion o'r pethau hyn. Ni a'r Ysbryd Glân a roddodd Duw i'r rhai sy'n ei fyddhau iddo. Maen nhw'n dystion i'r atgyfodiad, yr esgyniad, awdurdod Iesu Grist fel arglwydd a Meseia. A mae'r Ysbryd Glân yn tystio gyda nhw. Ac mae hwn yn hyfryd yn dyw e. Oherwydd heddiw nawr ni wrth gwrs yw y tystion. Ni fel eglwys Iesu Grist, fel pobl yr arglwydd, yn ein dydd ni, yn ein cenhedlaeth ni. Ac mae'r un addewid wrth gwrs, o nerth yr Ysbryd Glân, ac o honno fe yn tystio gyda ni. Ac felly mae hwnna'n bwysig. Mae rhaid i ni weddio o hyd ac o hyd am yr ysbryd, i'n eneinio ni, i'n nerthu ni, wrth i ni gyhoeddi gair Duw. Ac wrth gwrs, mae rhaid i'n tystiolaeth ni fod yr un a tystiolaeth yr apostolion. Mae rhaid iddo fe fod yn gyson â'r Testament Newydd, achos oedd yr Ysbryd Glân wedi arwain yr apostolion i ysgrifennu y Testament Newydd wrth gwrs. Felly mae rhaid i'n tystiolaeth ni fod yn gyson â'r Testament Newydd, oedd yn adeiladu wrth gwrs ar yr hen. Ac yn Actau pennod 2 nawr darlleniad gawson ni o anerchiad neu bregaeth Pedr ar ddydd y Pentecost, i ni'n gallu gweld fel dath a ddewid Iesu am yr ysbryd yn llythrenol wir. I ni'n gweld e'n digwydd. Y peth cyntaf mae'r arglwydd yn dweud yn y testun yma sydd gyda ni am waith yr ysbryd yw y bydd e'n dod i argyhoeddi y byd. A mae'r gair yn cyfleu y syniad o groes holi, os mynnwch chi. Dychmygwch bod chi mewn llys barn. Dwi'n ddim yn beth neis, fi'n gwybod. Dychmygwch bod chi mewn llys barn. A'r eiriolwr, neu'r diddanydd, yr Ysbryd Glân o'r yw'r un sydd yn erlyn ar ran y goron. Crown prosecution. A mae e yn dangos, gyda dadleuon wrth gwrs, fod y diffynnydd, y defendant, person y byd, yn euog o bechod yn erbyn Duw, yn arbennig am iddo wrthod mab Duw, y Meseia. Mae'n dangos bod y mab yn gyfiawn. Ac wedyn mae'n dangos bod y elyn mawr tywysog y byd hwn wedi ei farnu a'i gondemnio eisoes. Satan a'i deyrnas. Mae e'n eiriolwr ysgubol, chi'n gweld, ar ran y nef. A pan mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, fel ar ddydd y Pentecost, y gwrandawr wedyn ni, sawl sy'n gwrando, miloedd bryd hynny, a pwy bynnag sy'n gwrando heddiw ar yr efengyl, wrth gwrs, y fe neu hi yw y diffynnydd, y defendant, sydd yn y doc. Ond yr un pryd, y fe neu hi yw'r rheithgor hefyd. Mae'r Ysbryd Glân yn ein cyhuddo ni, ond hefyd mae'n ein argyhoeddi ni.
a hynny mwyn i ni ddod i edifeirwch. Mae'r syniad hefyd yn y gair argyhoeddi yma o expose. Rhoi goleuni ar euogrwydd y byd, rhoi goleuni ar golled Satan, cyfiawnder Iesu Grist, i arwain pobl o'r tywyllwch i'r goleuni sydd yn yr arglwydd Iesu. Dangos, dinoethi, dadorchuddio. Nid cadw rhyw orchydd, rhyw feil dros bechod. Na, dangos ei gyd, rhoi goleuni, rhoi spotlight arno fe. Chi'n gweld dylanwad Satan o hyd yw pan mae person yn cuddio pechod. Pan mae person yn gwadu pechod. Pan mae person yn dadle ynglyn â phechod. Neu pan mae rhywun yn bychanu difrifoldeb pechod. Dyw'r Ysbryd Glân byth yn neud hynny, fel i ni'n gweld ar ddydd y Pentecost. A'r byd nawr te, yw relm Satan, teyrnas Satan. Allwch chi ddim i weld ar fap, wrth gwrs. Ond mae'n cynnwys pawb sydd heb blygu glin i'r arglwydd Iesu Grist. Pobl o dan lywodraeth tywysog y byd hwn. Fyna i ni gyd o ran natur, a dim ond trwy ras Duw a trwy Iesu Grist i ni'n cael ein trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Wel nawr te, gwaith yr Ysbryd Glân yw argyhoeddi pobl y byd o bechod, o gyfiawnder a barn. Felly mae'n cynnwys Iddewon, wrth gwrs, oedd yna, Iddewon crefyddol fel oedd yna ar ddydd y Pentecost, ond mae'n cynnwys y cenhedloedd hefyd, mae'n cynnwys pawb, wrth gwrs. A'r peth nesaf ni'n dod ato fe yw bod yr ysbryd yn argyhoeddi o bechod. Hynny yw drygioni, bai, gwarth dyn yn gwrthryfela yn erbyn Duw, yn aniolchgar i Dduw, yn peidio a charu Duw a pheidio a chredu Duw. A bod hyn yn beth difrifol. Nid rhywbeth bach, nid rhywbeth ysgam, rhywbeth difrifol. Damniol a gweud y gwir. Ac yn arbennig am i bod nhw ddim yn credu yn ei fab, y Meseia. Mae hwnna fel petai'n cynnwys pob pechod i gyd ynddo fe. Mae'r anghrediniaeth yma o wrthod y Meseia yn dangos natur ddrwg pechod. Yn peidio a chredu bwriad da Duw. Bod Duw yn bwriadu'r gorau ar ein cyferni wrth gwrs. Bod yna'n caru ni. A dyna ni'n gweld yn y cychwyn gydag Adda ac Efa. Gwrthod credu bod yr hyn ddwedodd Duw er ei lles penna nhw. Na, gwrthod a mynd ffordd arall. A mae'r un yn wir am y sawl sy'n gwrthod y gwaredwr, gwrthod yr arglwydd. O nid fe yw'r un gorau ar ein cyfer ni. O nid fe sy'n mynd i roi y bywyd gorau ni, y bywyd tragwyddol. Ond yn gwrthod credu hynny, chi'n gweld? Ac yn ei wrthod e. Ac yn wir, dyma'r pechod mawr fydd yn damnio dynion. Does dim maddeiant, does dim gorffwysfa gan Dduw, does dim ryddhad i ni. Dim ond digofaint a cholled os i ni'n aros heb dderbyn yr arglwydd. Gallech chi ddweud hefyd mai dyma yw gwreiddyn pechod. Allwn ni fyth ddod yn rhydd, allwn ni fyth cael bywyd ar ei orau heb symud y gwreiddyn. Mae llawer o bobl oherwydd y feirws wedi bod yn gweithio'n galed ar y gerddi. Rhai yn dweud bod nhw wrthi'n symud rhyw chwyn a rhyw blanhigion oedd wedi cymryd drosodd. Ac un peth yw i torri nhw nôl, ond os chi eisiau cael eu gwared nhw am byth,
Mae rhaid mynd at y gwreiddyn, ond oes? Mae rhaid mynd lawr a codi, beth bynnag yw o'r gwraidd. Ac mae'r un peth yn wir am ein pechod ni. Nes bod ni'n edifarhau ac yn ymddiried yn Iesu Grist, i ni dal yn ein pechod, i ni dal yn golledig, i ni'n dal heb dduw ac heb obaith yn y byd. Ac ni'n gweld nawr Pedr yn gwneud hyn. Yn ei neges, mae'n argyhoeddi nhw. Fe groesoliaso chwi ef, trwy law estroniaid a'i ladd. Pennod 2, adnod 23, ynddo fe. Wedyn, adnod 36, felly gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi ei wneud ef yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groeshoeliaso chwi. Dyma beth i chi wedi wneud. Chi wedi gwrthod rhodd Duw. Chi wedi gwrthod mab Duw. Chi wedi gwrthod Meseia Duw. Beth i chi wedi wneud? Ac wrth gwrs, mae'r un peth yn wir heddiw. Am bawb sydd yn clywed yr Efengyl, sy'n gwybod rhywbeth am yr arglwydd Iesu Grist, ond heb droi ato fe. Heb ei gofleidio fe, ei dderbyn. Ac mae rhaid i ni weddio heddiw am nerth yr Ysbryd Glân i ddangos, i oleio dynion ynglyn â'i pechod a'i cyflwr difrifol. Beth bynnag ein ffyrdd ni o gyflwyno'r Efengyl ac o gyrraedd allan, ni'n gweddio am nerth yr ysbryd, a tystiolaeth yr ysbryd trwy'r gair gyda'n tystiolaeth ni. Ac i ti sydd yn gwrando heddiw, wyt ti wedi derbyn rhodd Duw? Wyt ti wedi derbyn y Meseia? Wyt ti wedi derbyn y gwaredwr? Wyt ti wedi ei drystio fel yr un all achub dy enau di, yr unig un? Wyt ti wedi galw arno? Wyt ti wedi sylweddoli yr angen? Wyt ti wedi sylweddoli perygl dy sefyllfa? Mewn bris, mewn argyfwng, i ni'n fforno 999, yndyn ni? Wel, pan ni'n gweld ein pechod, pan ni'n sylweddoli beth i ni wedi wneud, yn gwrthod Duw, yn gwrthryfela ni erbyn a gwrthod i fab, mae'n amser i ni newid ein meddwl a troi a galw arno fe. Mwyn i ni ddod i'r bywyd tragwyddol. Mwyn cael derbyniad yn ôl gan Dduw a dod yn blant iddo fe. Nesa, mae'n argyhoeddi y byd o gyfiawnder. Nawr, roedd y byd yn nyddiau Iesu, arweinwyr Israel, trwy y Rhufeiniaid, wedi gwrthod Iesu fel un oedd yn anghyfiawn. Fel un oedd yn gablwr, wrth gwrs, yn neud ei hunan yn gyfartal â Duw, yn cablu. Un oedd yn haeddu ei gondemnio, un oedd yn haeddu ei groeshoelio. Dyna'i dyfarniad nhw. Ond wrth gwrs, oedd nhw'n hollol anghywir. Oedd hyn yn hollol groes i'r gwirionedd. Beth ydy'n gweld yn hanes Iesu Grist a'i weinidogaeth yw bod Duw yn ei gymeradwyo fe. Yn yr hen gyfieithiad, o beth mae Pedr yn dweud ar ddydd y Pentecost, gŵr profedig gan Dduw. Approved. A mae hwn yn bwysig iawn. Bwysig iawn iawn. A sawl gwaith i ni'n gweld cymeradwyaeth y nef, cymeradwyaeth Duw y Tad ar Iesu Grist. Llais yn dod o'r nef. Ddwy waith, chi'n cofio? Yn y bedydd, hwn yw fy annwyl fab. Yn yr hwn yn boddlonwyd. Yn y gweddnewidiad, hwn yw fy annwyl fab. Gwrandewch arno ef. Ac wedyn ni, fel mae Pedr yn dweud, yr oedd y gwirthiau a'r rhyfeddodau a'r arwyddion oedd e'n gwneud, yn dangos bod y nef o'i blaid gydag Oedd nerth y nef yn gweithio trwyddo fe. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'r atgyfodiad a'r esgyniad.
Y ffaith bod e wedi mynd at y tad, wedi cael croeso yn y nef, yn dangos cymeradwyaeth. Royal Seal of Approval. Yn 2018, o'n i'n darllen bod cwmni Via Biotics o'r enw Perfectil wedi cael gwobr arbennig gan y frenhines. Ac oedd hyn, wrth gwrs, yn gymeradwyaeth gan y gorau. Meddyliwch bod chi'n cael gwobr gan y frenhines ei hunan. A dyna oedd yn digwydd gyda'r arglwydd Iesu. Oedd e'n cael cymeradwyaeth, approval, seal of approval, yn nef. A mae hynny mor bwysig i ni weld a sylweddoli. Cododd Duw Iesu ei groesawu yn y nef, ac wedyn cyflawni'r addewid yma, bod e'n cael arllwys, rhoi ei ysbryd i'w bobl, fel i ni'n gweld ar ddydd y Pentecost. A dyma ni'n darllen yn Actau 2, 33. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw a derbyn gan y tad, ei addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. I ni'n darllen yn llythyr cyntaf Paul at Timotheus, pennod 3 adnod 16, fod mab Duw wedi ei gyhoeddi'n gyfiawn gan yr ysbryd. Oherwydd bod yr ysbryd wedi ei godi, wrth gwrs, a'i esgyn, a wedi dod i wneud ei waith, oedd e'n profi, oedd e'n cyhoeddi bod Iesu Grist yn gyfiawn. Mi oedd e, pwy oedd e'n dweud oedd e, wrth gwrs. Ac wedyn ni, yn ail, yn ei gyfiawnder, wrth gwrs, yn ei fywyd cyfiawn, oedd Iesu wedi bodloni holl ofynion cyfraith Duw. Oedd hyn i weld yn ei fywyd, oedd e'n gallu dweud wrth bobl, pwy o'noch chi gall yn argyhoeddi i o bechod? Neb. Ac wedyn oedd e'n bodloni gofynion y gyfraith wrth farw dros bechodau ei bobl, wrth fod yn iawn dros ein pechod ni. Ac am fod Iesu wedi mynd at y tad ac wedi cael ei dderbyn, mae'n amlwg i bawb bod Duw wedi derbyn cyfiawnder Iesu Grist a'i aberth yn ein lle ni. A mae hyn yn bwysig iawn iawn, achos mae hynny'n golygu bod maddeuant a chyfiawnder cawn ni yn cyhoeddi yn iawn ger bron Duw i bob un sy'n ymddiried yn Iesu Grist a'i aberth droson ni. I ni yn cael y seal of approval yn Iesu Grist. Gawn ni chydig o adnodau nawr. 2 Corinthiaid 5, 21. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. 1 Pedr 3, 18. Oherwydd dioddefodd Crist yntau un waith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn, i'ch dwyn chwi at Dduw. Ac wedyn ni ar ddydd y Pentecost, Actau 2, 38, meddai Pedr wrthynt, farhewch a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich bechodau, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân yn rhodd. Fel petai Duw yn dweud wrth bob un sy'n credu yn Iesu Grist, wy'n gwbl fodlon yno ti. Wyt ti'n fab i mi, dim fel Iesu Grist wrth gwrs, ond wyt ti'n fab i mi, yng Nghrist. Wyt ti yn gallu gweld cyfiawnder Iesu Grist. Doedd e ddim yn dwyllwr wrth gwrs, doedd e ddim yn gablwr, ond bod e'n gyfiawn. A bod e wedi bodloni gofynion y gyfraith oedd yn gyfiawn, mwyn i ni cael
gael ein derbyn, yn cymeradwyo y seal of approval gan Dduw trwy Heddiw farhau ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Ac yn ola, wrth gwrs, mae barn, bod yr ysbryd yn argyhoeddi o farn. Yn llythrennol, mae'n golygu gwahanu ac yna condemnio. Mae'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, yn sôn yn diwedd yng nghyd-destun y farn, mae'n sôn am ddefaid a geifr, mae'n sôn am wenydd ac efrau. Yna fe, y gwahanu, y didoli yma. Rhyw ddydd bydd Duw yn gwahanu y rhai sy'n aros yn ei pechod oddi wrth y cyfiawn. Caiff y rhai sydd yn ei pechod ei condemnio. Gyda tywysog y byd hwn, gyda Satan. Bydden nhw wedi aros yn ei deyrnas ef, dan ei ddylanwad ef. A bydden nhw'n cael eu condemnio gyda ef. Ac ni'n gallu gweld, dwi wedi dewis rhai adnodau o'r Hen Testament a'r Newydd wedyn ni, i weld y thema yma yn y Beibl. Yn gyntaf, Genesis, pennod 3, adnod 15. Gosoda felyniaeth hefyd rhyngo ti, mae'n siarad ar sarf, Satan, rhyngo ti a'r wraig, a rhwng dy had i a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy ben di, a thithau'n ysigo ei sawdwl ef. Beth yw'r addewid? Beth yw'r broffwydoliaeth? O, bydd un yn cael ei eni o wraig ac yn sigo pen Satan. Ei sathru fe dan draed, chi'n gweld? Oherwydd bod wedi gwrthryfela yn erbyn Duw ac wedi hudo dynoliaeth i wneud yr un peth a dod â melltith. Dyma bydd yn digwydd iddo fe. Ac wedyn, ddown ni'r Testament Newydd a Efengyl Ioan 12:31. Yr arglwydd yn dod yn nes at y groes, dyma awr barnu'r byd hwn. Yn awr y mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan. Dyma fe'n dod nawr i sathru pen y sarf. A mae'r apostol Paul wedyn yn Colosiaid 2:15 yn sôn am y fuddugoliaeth. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd. Yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Peth mawr wrth gwrs yn yr ymerodraeth Rufeinig oedd y prosesiwn yn dod nôl trwy yr arch y fuddugoliaeth, yr Arc de Triomphe. Ac oedd y brenin buddigol yn dod a rhai oedd wedi cael ei dal a'i concro yn cael ei gorymdeithio tu ôl iddo fe, wrth gwrs. A dyna nath yr arglwydd Iesu ar y groes. Mae wedi talu am bechod ei bobl, mae wedi delio gyda pechod, mae wedi wynebu uffern ar y groes, a mi ddwedodd e gorffennwyd. Ac yna, wrth gwrs, mae wedi profi blas marwolaeth ac wedi gorchfygu marwolaeth. Ac ni'n gweld hynny yn yr atgyfodiad. Mae wedi delio gyda phechod, mae wedi delio gyda uffern a marwolaeth. Felly, mae Pedr yn gallu dweud ar ddydd y Pentecost, pennod 2 adnod 24, ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau. Oherwydd nid oedd dichon, doedd ddim posib i angau ei ddal yn ei afael. Ac wedyn pan ych chi'n dod at ddiwedd y Beibl, llyfr y datguddiad pennod 20 ac adnod 10, chi'n gweld y condemnio terfynol, y farn derfynol. A bwriwyd y diafol, twyllwr y cenhedloedd i'r llyn tân a brwmstan, lle mae'r bwystfil hefyd ar gau broffwyd. Yno cant ei poenydio ddydd a nos, byth bythoedd. Chi'n gweld yna ben draw Satan, a'i deyrnas a'i bobl sydd yn aros o dan ei afael e. Ac mae Pedr yn dweud ar ddydd y Pentecost, mae'n dyfynnu Salm 110, bod y gelyn nawr yn mynd i gael ei gondemnio. Chi'n gweld? Dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd i, eistedd ar fy neheulaw, nes i mi osod y lynion yn droedfainc i'th draed. Ac felly mae'n rhoi neges. Pedr yn rhoi neges
a'r apostolion eraill i ffoi, wrth gwrs, rhag digofaint Duw, rhag barn Duw ar Satan a'i deyrnas. Ni'n darllen hyn ar ddiwedd y darlleniad bron ac a geiriau eraill lawer. Y tystiolaethodd gerau bron a'i hannog, dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Dihangwch, peidiwch ag aros yng afael, yn heyrnas Satan, teyrnas y tywellwch, aros yn eich pech, peidiwch, mae y dan farn, mae e wedi ei gondemnio, mi gaiff y condemniad ei weithredu yn derfynol cyn hir. Trowch at yr arglwydd Iesu Grist. O, dewch ato fe, edifarhewch, medda'r apostolion. Dyna mae'r neges yn dweud, dyna mae'r Testament Newydd yn dweud wrtho ni. Yn Actau pennod 3, 19:20, yr un yw'r thema, edifarhewch ynte, a throwch at Dduw, mwyn dileu eich pechodau. Dyna gawn ni yn yr arglwydd Iesu. Ac wedyn, felly y daw oddi wrth yr arglwydd, dymhorau adnewyddiad. Dyma pam yr ysbryd am ein argyhoeddi ni o'n hangen o gyfiawnder Iesu Grist ac o gondemniad Satan a phechod i ni cael troi ato fe ac wedyn profi rhyddid, maddeuant ac adnewyddiad. O, bod ni'n cael y bywyd newydd, y bywyd tragweddol o adnabod Duw. Mae yna raglen ar y teledu, Car SOS. Ac mae yna dîm dau yn arbennig, ond mae tîm tu ôl iddyn nhw. A maen nhw'n cael cais i adnewyddu car rhywun ei gilydd, fel arfer sydd wedi methu a trwsio'i car ei hunain oherwydd rhyw salwch neu rhyw broblem. A maen nhw'n mynd, ac ni'n gweld y car mewn rhyw garage, mewn rhyw sgubor. O, am y golwg ofnadwy arno fe. Ond maen nhw'n ei gymryd ac maen nhw'n dechrau'r broses. Mewn 2 wythnos, maen nhw'n ei adnewyddu fe, nes bod fel newydd. Ac maen nhw'n ei gyflwyno fe nôl wedyn ni i'r perchennog. O, pam mae'r Ysbryd Glân, pam mae Duw yn ein hannog ni edifarhau a throi at yr arglwydd Iesu, achos mae'r car yna sy'n llawn rhwyd, darnau neisiau, ddim yn gallu cael ei ddefnyddio. Yn barod am y scrap, dyna ni yn ein pechod. Ond os ni'n troi at yr arglwydd Iesu, bydde'n ein derbyn ni, bydde'n ein cymryd ni, a bydde'n ein cadw ni, ac yn ein hadnewyddu ni. Wel, y canlyniad ar ddydd y Pentecost oedd bod llawer wedi ei dwys bigo, wedi cael ei pigo yn ei calon. Oedd llawer wedi edifarhau a chael ei bedyddio, yn wedi credu yn y galon ac wedi cyffesu a'i genau. Bod nhw nawr dan arglwyddiaeth Iesu Grist, bod nhw eisiau bod yn ei deyrnas ef, wedi profi, wedi dechrau ar adnewyddiad. Mae'r ysbryd iddyn nhw wedi argyhoeddi yn y glist ac yn y galon hefyd. Mae eraill wrth gwrs, ac ni'n gweld hyn trwy lyfr yr Actau, ddim yn gymaint ar ddydd y Pentecost, ond mewn adegau eraill, mae eraill yn clywed yr un neges gan yr un apostolion. Maen nhw'n clywed ar glist, ond nid ar galon. Maen nhw'n aros yn ei pechodau. Beth amdana ti heddiw? Wyt ti wedi dy argyhoeddi? Wyt ti'n gweld bod rhaid edifarhau? Yn wir, dyma yw gorchymyn Duw. Dwi ddim yn mynd i ddweud wrtho ti mae dy ddewis ti, mae mater o ddewis gei di wneud beth ti moyn na. Gorchymyn Duw yw i edifarhau. Does dim gobaith trwy aros mewn pechod. Does dim gobaith o wrthod Iesu Grist. Wyt ti'n gweld heddiw mor ofnadwy yw dy bechod. Wyt ti'n gallu gweld dyfnder y gwreiddyn yna o angrediniaeth yn arbennig, yn gwrthod rhodd Duw, yn gwrthod yr arglwydd Iesu, y Meseia. Wyt ti'n gallu gweld cyfiawnder Iesu Grist i fod yn amlwg yn fab Duw. Iesu Grist
y cyfiawn. Ond wyt ti'n gallu gweld y gallu di gael cymeradwyaeth Duw, y seal of approval, trwy gredu yn yr arglwydd Iesu. Trwy alw ar yr arglwydd, pwy bynnag fydd yn galw ar enw'r arglwydd, fe gaiff ei achub. Pwy bynnag? Wyt ti'n gweld bod Satan wedi ei gondemnio? Mae Crist wedi sathru ei ben. Mae Iesu Grist wedi delio gyda phechod ei bobl, wedi wynebu uffern, wedi concro'r bedd. Wyt ti'n gallu gweld diwedd y diafol? Ei fwrw ar wahân. Ei fwrw i uffern tragwyddo, a mae'n dod cyn hir. Mae hwnna'n mynd i ddigwydd. A pawb fydd yn aros yn ei deyrnas ef. Ac felly, wyt ti'n gallu gweld bod aros yn heyrnas yr un drwg yn ffolineb llwyr, bod aros yn ein pechod. Mae rhaid i ni ffoi at Iesu Grist. Ac yn i'n diolch am air yr arglwydd heddiw. I ni'n diolch am ddyfodiad yr Ysbryd Glân. I ni'n diolch y cawn ni, fel eglwys Iesu Grist, fod yn dystion. Gydag yr ysbryd yn ein nerthu ni ac yn cydweithio gyda ni. Gadewch i ni i ymroi eto i gyhoeddi gair Duw yn glir a chyrraedd allan gyda fe gan erfyn am nerth yr ysbryd. Gadewch i ni weddio y caiff llawer eto ei hargyhoeddi. Nid yn unig ar glist, bod e'n cyrraedd y glist, o bod e'n cyrraedd y galon. Nes bod nhw'n edifarhau a dod at Iesu Grist ac i'w deyrnas ef, ac i'r bywyd tragwyddol sydd ganddo ar ein cyfer ni. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air eto, ac iddo ef y bôr gogoniant. Amen.